happy retirement o unta. Good health paminte sa imong retirement. Makarana ko kamay si mga. Today is your birthday, selflings to the vine. I'll taste your strawberry, I'll drink your sweet wine. Millions tomorrow shall all pass away. Ere I forget the joy that's mine today. Happy birthday, mate! Hi sir! Happy birthday! Happy retirement day! God bless me, amping, tapos good health. Thank you kayo sa imuhang kamaayo. Paadayon sa pagkamaayo. Sir, ayaw kalimot sa hapamana ni mga hoster. Thank you! Happy birthday! Hi sir, happy birthday and happy retirement day. Enjoy ang imong pag-retire sir. Stay healthy o padayon sa imong pagka-vlogger sir para makasulisit mi pohon sir sa imong sa among nakoko. Daghan na kag kwarta sir kay pamilyonaryo nakatungod sa imong pagka-vlogger. Daghang salamat sir, happy birthday. Happy retirement. Happy retirement. We're so happy for you. Can't wait to see you in December and next December. We hope that you have a fun and fulfilling retirement. Yep. Wish you the best. Love you, Tito Romy. Good morning, sir. Happy birthday, more birthdays to come. Happy retirement and God bless. Hi sir, happy birthday sir and happy retirement SGO4 Romeo Labayo sir. Wish na ko nimo sir nga ikan ka as pang katuigan sir. Daghang grasya sa Ginoo, panalipdan ka sa mga di mayang panghitabo sir. No more duty sir, no more patawag, no more red alert sir. Happy retirement sir. God bless mo sir. Daghang salamat. Sir, happy birthday o happy retirement sir. God bless. Ingat sir. Long congrats sa imong retirement. Advance happy birthday. So at least naka-graduate na ka. Nakaabot sa finishing line. Congrats o pag-amping permit. Magandang buhay po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating butihing Regional Director, Jail Senior Superintendent Rufino S. Santiago, kasama na po ng kanyang mga opisyal at personnel ng Bureau of Jail Management and Penology, Regional Office 11. Sa araw na ito, meron tayong hihirangin na isang batang-bata, gwapong-gwapo, astig, na Senior Jail Officer 4 na magre-retire sa araw na ito. Walang iba kundi yung kaklasiko, si Senior Jail Officer Romeo Acolintaba Labayo. Si Romy, as I may call him pare, is yung kaklasiko ko sa class 47-98 sa Camp Bikutan, Taguig City. Nag-graduate kami last September 10, 1998 and after which pareho kami na-assign dyan sa Davao City Jail Male Dormitory. Halos 2 dekada kami na-assign dyan. At kilang-kilala ko talaga si paring Romy from head to foot. Siya po yung isang jail officer na masasabi nating well-rounded kasi pagwawarde na lang yung kulang sa kanya. Siya po ay masunurin sa utos, direktiba ng nakakataas sa amin, lalo na sa aming warden. No? So, hindi nagre-reklamo, hindi mareklamo yan. Mahigpit yung dutyhan namin noong araw, 12 hours per day, a day, and then from Monday to Saturday, and after which, pag off namin, magre-render pa kami ng escorting duty, minsan mag-escort pa kami ng wake, at kahit isang beses hindi yan nagre-reklamo sa trabaho. At hindi ko maiwasan sa personal life niya. Marami din kasi makisig, magandang lalaki, lapitin din ito. Pero alam ko, hindi kasalanan ni paring Roby. Kasi yung ma-blame nito is, alam niyo naman, walang iba kundi ang parents niya, mother at father. Kasi kung bakit kasi pinanganak na gwapo. See? Biro lang yun. Pero
yung masasabi ko lang sa iyo, parang i-continue mo lang yung career mo, and I foresee na magiging successful na vlogger ka at payayamanin mo na farmer. Okay? Continue to be a good father to your children, and at the same time, magiging responsabling asawa, husband, sa pamilya mo. So, yun lang po, at maraming salamat po, at sana yung buong may kapal ay patuloy mag-bless sa kanya-kanyang buhay. Thank you very much, and God bless. Good morning pare, una sa tanan. Congratulations sa imuhang retirement o happy birthday. Kini si Master Labayo, dugay-dugay pod mi ani nagkauban og assignment sa City Jail, Main, Annex, Regional Office. Ug siya pod gani hinungdan nganong nahimo pod kong referee sa basketball kay mas nauna man ni siya sa kuha nga mag-referee. Nya si Billian naman ta ni Master. Mag-referee na lang ta Master. Master, ya kumpare pa yun ako sa imo mga tuig nga nagserbisyo sa BJMP. Daghan ka kaayong natabangan o na-inspire tungod sa imong kahambol, kabuutan o kamatinabangon nga pagkatao. Karon nga retire na ka, hinaot nga ma-enjoy nimo ang imong bagong assignment, ang balay, ang pamilya, o siyempre si kumare nga imong new warden karon. Wala na duty, wala na information, pero sigurado ko pre, nga mag-sit-trip gihapon kang misis. Master, daghang salamat sa imong pagka-maayo sa dihang sa atong panagkauban sa trabaho, labi na diha sa katong nagkauban tada sa logistics office. Daghang salamat pare. Hinaot nga ang imong adlaw mapuno sa kalipay, katawa ug panalangin. Enjoy sa imong bagong journey. Pre, isip usa ka retirado nga personnel sa BJMP. So, pre, pag may time, sorry po diri sa balay, pre. Pagdala lag pizza kaya kulay bahara sa Paris. Once again, happy birthday o happy retirement. Master, mabuhay ka. Hi, Nong. Happy retirement. Buwan ako diha, kinahanglan maglitsyon kag baboy. O di kaya luto ikong kaldereta. If I'm going home to visit you guys. Otherwise, yan diri sa balay na akong gamay, na si Risa, tabangan kong mag-grocery. So, mo lang yapon, nagatiguang na. Sooner or later, I will be tigmaok. I'm just kidding. So, I don't know how, pero I hope your retiring is good enough for you to have fun and not just stay home because you don't have no money. Don't be like that. I don't have money, but I travel if I wanted to. But Risa is here today, and she's helping me with other stuff. Love you. I love you, no. I love you, Madeline, di ba? Yung asawa. Love you, kids. Bye. See ya. Hello, Nong. Wishing you happy retirement. Hopefully, ma-enjoy niyo mo yung retirement. Time for you to come to America. Come to USA. Visit at the bed. Yeah, visit me. You deserve all the, moolah that you're gonna get. You worked hard for it. So, congratulations and more blessings. And hopefully, I'll see you next year. I'm happy retirement. Bye. Happy retirement. Bye-bye. Hasta la bye-bye. Sir, happy birthday! Happy birthday, sir. Kami, sir. Sir, i-secure na ang pabo na to. Tara. Hi, Tito Romy. Happy retirement.